Ya to, sa ala libis ma abna ala de san sadedu. Eita. Ama de pedaço si man, como é que si man? Mai caro bem pulo. Samba. Ele libis ma comediera mi ba. Is that what the judgment om ko insrana. Makala de san sari people it. Yes, Komba ka na apin. Alawro ko sa iyo dyanan mi ma, eskunat na ya ko pawin mi ma. Madat no atak takim sno ukto. Mat amuro yung atak ukto sumaro ko dat no nya. Dos we roko, ma wesita sen lose mi mang. Uno ko mek bigi na ngawro ko na moni wa fanuduk tu papala sa kuno. Moni na wa defense. Fudo yo ba ukta. Klaro mi mang. Ma mindset de tapat kingdom. Isa ba to? Kumanya na kune krek we luku. Tapi mindset de. Si une kolibilek bombs. Isa ba to? Ta une we defu ko wo mi mang. Sala kere nan le rokot ito, testimony abrasan sa tag na tu. Medaro ko da wa kulit kami sa tegi mi amana na nini ko na ro sa pa. Ama sa ta. Ay wer pala kere di dudi yang berada fi beko pas. Iyer fare ma beta fi ay de sekta maduro to, de sekta maduro. Ay de sekta maduro to. Kalau ko ma kami ma mata ki maduro era. Ma no de ma dinamay siya model ko duguro ko. Sa zo ko ne ki. Na harus ati sabi di mga paes ito. Ibigay siya mga faksi sa pato ana model na demande. Di follow this the mga bigis tak ino de mas na de mas di ka de mga bide sa mas ito ko sa no ano ko de sa mala so isi papi pale shoot ko. Ano me ko the example mi ba. Ada te pala na tu de ja so weti sa woto. Ama to di na spiri me ko takso. Isa pa to matu da strati te pipale si uno. Dele ko taki kuya. Udi sa strati. Nasa tra. Tingno prefili. Bito tu de fuko ne do pala sa. Sala kena lik pam de brother de tak. Oh, ya may. Ay. Damasyo pa. Okay. Ay, ama tamay takita ama ati bro. Isa tama damay kike ko to pata. Le ko we si mi takso ina video. Kita ka nga mi persula ano sumider. Ay to. Sa mata ki. Ano sumider. Mana spirit to ya de we sa pato. Kaya people si bigi. Umi ma. Ano sto tanto de. Ay. Sa pas ma eshi uno. Smai sulek murderer. Boy, di sa kiris ma. Sumar. Kumanya na love up mang. Patulok na spirit ne play game. Tulok na spirit famoro iwang. Una tef komeg no wa comedy sa nangasma. Matude temi din nga mi fro nang apchi na love up. Sa foto. Love up mi de. Matemet doro komi ne play game. Serious. Sabi to no serious thing. Ma tutto flifatori deja. Sabi to. Dem tak mi del love up ano that one that no attack ug to temi da strati na mi de kuni na word. Love up na no. Men loki na spirit ma mi de mi ko wo. Sabi to. Smai ding tak ina mo di sa kiris ma de na. Na love up. Right. Cool. Ma unloki na spirit. Usap say kong. When make a partial for good and evil. Usap som do na nga sa unom to. Usap pong charus rebi na nga paunom charus rebi. When make phone, ma we repent pay. What na perfect. Sabi to, wa rokop to, na roko na to edu. Kala de san pa Bible, de sa sa inkoberta pagurot ako, with chaden ko, we sorry for ko sa Bible tak a Bible tak abraso nga tori, abraso ere. Sabi to, like, for we sorry ja tak alatra nga roko sa idenke do tap gurot ako ja, idenke mo rei ko asan. A Bible tak ates notolos, ates senlos. Pagi de instructions. Yeshi. Tat na sawedu. Iwan shoot trapasi. It's a sack. Do we look like we care? They look ono ay wan gelek we mekudre. Une mekudre. Na smay mek dendre. Look de boya. Oh de boya. L'équipe chinengre. Stupid people.
is my pot is rap stupid. Des my denk tak wel oh de boya illa oh look de boya. So alamala na solo ma. Alamala. Scripture sirf Ricardo. So foolish. No na. Sapta ka ro ko ba? Ai. Yes ito. That's not that tiere. Sabi to, umanja na instructions we uno na the teachers, we defend a gospel, we taksan bung ang asano bung. We tegi sede me bepala sani kober. We tegi tak bepala sani, ano bepala san, alasan sa kober na biblical. Sabi to, next day kober ko ko srepi. No, na prophecy e popo. Sabi to. Alasan we chako biblical. Sabi to. Sir. Vers 26. Prediker hoofdstuk 2 vers 26. Want God geeft inzicht, kennis en vreugde aan de mens die naar hem luistert. Oké, met andere woorden, de wangsa e arki samoroi wang itegi de. Met andere woorden, lek pakunu de jaso. Yusa e probeer do awani fa morohiwa. Amorohiwa gi kennis. Maar if you want to awani fa stupid grota puja, you want bout up the stupid sa pa grota puja. Not pasi soyotang. Yo teki up money. I talk. Map to the process in a pussy. Meset sani. Na so mara na sen. Amorohiwa no gi westom. Mate e probeer do sa amorohiwa e dragi op fudu. We give the instructions volgens de Bijbel. We sorry sa amoroi wa one you like wat volk moest doen. En is voor Israël. En je probeert te doen. Amoroi wa give wij say. Sabi to. En amoroi wa bescherm you. Sabi to. Maar if you want to ase voor agro tapu, you know what do next in our year. You see, go ahead. Want God geeft inzicht, kennis en vreugde aan de mens die naar hem luistert. Maar wie hem niet gehoorzaamt, Maar de wansa no wako hoorzaam amoroi wa. laat hij werken en sparen voor iemand die wel naar hem luistert. Ook zoeken is... Wachti. Hier is een script daarbij. Lees hem baka vanaf P. Prediker hoofdstuk 2 vers 26. De arki samoroi wa takiere. Read. Arkibung. Want God geeft inzicht, kennis en vreugde aan de mens die naar hem luistert. Kennis en vreugde. Amoroi wa e gina desma. Sa e vrede in. Sa e arki sa e taki. Maar sa e doen nga de wansa no arki eng. Maar wie hem niet gehoorzaamt, Maar wie hem niet gehoorzaam. laat hij werken Hij maakt de one dat broko. en sparen En hij maakt de one dat spaar. voor iemand die wel naar hem luistert. Die was ma sa e arki eng. Dus juist aan arka ma. Amoro iwa meki woroko. Amoro iwa meki fenomen roko. Dan je woroko na je spaar. Pura. Amoro iwa wipe out. Ala de sa fira amoro iwa ki. Yesi. Hey. Agide na digide elek. Isa pato lor pele wade mati. Isa bito. Ya to alik para may pura go to edge. I am gold, Siri gold. De wet man. Na next time ane gisra na alasan may chago po tak Canada, England in the Statcast. De jay euro ko sa ibi to ay to su SRD gide ma. Ay to de jay ko firi player me chibigite. Next ine feni na kremal su feni. Na di ay de wam chip ay tap pot. Ana de ko to sa de may take ko pot tapi. Nagi uno na nga de sem go to that a kingdom of God. Atawan na tasa. Ade ma. Mane suka ng duwet ma. Ade may rula grota puto. De may kohor sa mamoro iyo. De manero ko nga de igi wet. Well no. E kala uktu gide Israelita e igi polo. O wicked Israelita ne arki ay beki. Na wap chip oti wasa e arki ay te kagu. Sa e arki ay. You see? Hij kan. Ome voorbeelden de say kaal. Ik moet maar lezen van scripture, dan moet ik wat precies vinden. Ah, good. Kan. Ja.
ook zoeken is zinloos, het is najagen van wind. We gaan jumpen naar chapter 4, Powerful chapter, ja. Kan. Prediker hoofdstuk 4. Verder zag ik dat overal op aarde mensen onderdrukt werden. Zij huilden, maar niemand troostte hen. Zij gingen gebukt onder het geweld van de onderdrukkers. Maar niemand kwam hun te hulp. Daarom vond ik dat wie dood is, er beter aan toe is dan wie nog leeft. Oké dan. Maar nog beter af is wie nooit werd geboren. Hij heeft nooit iets te maken gehad met al de ellende van dit leven. Oké, wacht even. Even. Begin vanaf top. Prediker hoofdstuk 4 vers 1. De arkipong sa kune Salomo tagya. Verder zag ik dat overal op aarde mensen onderdrukt werden. Oké dan. Zij huilden, maar niemand troostte hen. Aha. Zij gingen gebukt onder het geweld van de onderdrukkers. Maar niemand kwam hun te hulp. Ja. Daarom vond ik dat wie dood is, er beter aan toe is. Oké dan. Dus kune Salomo is ja so tag des masa ay se taket dede. Dede wa say pinajati dede. Sa taki? Kan. Daarom vond ik dat wie dood is, er beter aan toe is dan wie nog leeft. Dus Deus ma de ja ay pina ay sofaro me so me tekalenya. Kune Salomo tag ta si tak so asma dede. Asma da demoro betre. Moro lek jusan dali bija. Asma sabe pina nya me tekal ja ta dede. Ade betre moro yu, want you te wiki mate bige denki fa AI. In sukuwa moni, mem desi mi wer crossi ki mis sorgu mi bro, me sot sani. Mama sa dede. A betre gang, ak mo ta ellende. Kan. Is je goed? Kan. Maar nog beter af is wie nooit werd geboren. Maar de wansa nooit nog geboren, de wan dat demoro betre toe. Is je pap zei de? Kan. Hij heeft nooit iets te maken gehad met al de ellende van dit leven. Oké, dat de wansa nooit nog geboren, nooit de mano koshi ala de ellende zijn gebeurd op agron tapoja. Dus de wan dat demoro betre. Is je goed? Kan. Vers 4. Ik zag ook dat de mens alleen maar zoekt en top en succes wil behalen. Mana mana dat je sa de doet op agron tapo. Na so succes libis ma wan bukja. Ik zag ook dat de mens alleen maar zoekt en top en succes wil behalen. Omdat hij jaloers is op een ander. Ook dat is zinloos. Het najagen van wind. Het is waar. Een dwaas zit met zijn handen over elkaar en ruïneert zo zichzelf. Maar toch beter een beetje rust dan veel gezoeg en gejaagd gejaagd. Maar te passe aanto, na imluko ef ano so de sma elibi man. Imluko ef ano so de Israelito elibi. Na sa falo famoro hiwang elibi, de suku book success, so sob di de jaru sunang awatrawa. E amanat abso mi tusotu mi waneng. Lek ay do de wasan. Next ane do you. Lees hem baka. Prediker hoofdstuk 4 vers 4. Ik zag ook dat de mens alleen maar zoekt en top en succes wil behalen. Je naman dat je si desma edu. To luku to, we tak desma na so succes de wan behal. De wan wrokom meken door wan bepaald level. De wan gwaskoro top school de wan meken de wan behal succes. Maar de wan behal succes fusa. Hoe zei je? Kan. Hoe zei je? Ik zag ook dat de mens alleen maar zoekt en top en succes wil behalen, omdat hij jaloers is op een ander. Omdat hij jaloers is op een ander. Na so so jaru su tap wan trawang. Tok. Mek de wan tu ome sot san en de wan boeka succes. De si wan sma wan meken ja awan meken awan dusma aisan. Na jaru say jaru su tap wan trawang. Omdat awan demoro leka sma dat. Ja to. Yesi. Sa sma dat abi mi wan ap moro wurit. Mim ap moro mim do this to mim. Isabito. Daarom mek de wan boeka succes. Om sma aisani. En na true. Want you know, een boek succes gewoon na ano om sma. Want if je op chimoni info, je op chimoni info de koso. Apong pa. Maar zolang ik je want do more dan dat, dat sma aisan you want do.
Daarom ik tawa de jou baas jou zij voor away zijn naar kennis is. We zien werkelijk dat de santo ik gebeur sa schrijf in de scripture man. A Bijbel op antwoord die alles aan zij gebeur in alibi man. Ineshi. True, Orsi. Wat Godoro. Hij kan. Het is waar. Oh no. Ook dat is zinloos. Het najagen van win. Ja, wat nou zinloos? If you want to denk ik jaru suta kwa trouwen, dat iwan boeken succes. Omdat je jaru suta trouwen, iwan demoro ne tap. Iwan dus maar aisan. King Salomo dat ook doen als zinloos. Goed. Kan. Maar toch beter. Oh no. Het is waar. Een dwaas zit met zijn handen over elkaar en ruïneert zo zichzelf. Ja, toch wat dwaas toch maar sana verstaan. Wat idioot. Na amai donan je anu ine wiri tak boy samim du boy. Anu wa clue. Ino sa send do. Dat nou wat dwaas. Je libi mij na verstaan. Is je goed? Maar toch beter een beetje rust dan veel gezoek en gejachtig gejaagd. Wat is het? Dus dat maakt Job no bonga kom. Safat oma bekeur sama ade sama dama bekeur. Sama ko da mashallah di sama tak boy moro betre na beker. Moro betre bette de len kapele. Ko kes ala de hell ja. Solistis do de katorias do de kitu era tak boy sa. Ado so ja boy sa. Betre do bebe. Betre do bebe bosta. Solistis se pai. Isabito. No bebe bosta. Mala tere de tak no ana so marite. Isabito. Para pa udi na true. Isabito. What she say happen? Sta ino. Wat we vertaan ket say er ket go do. Yes you know. Go ahead. Job hoofdstuk 3 vers 1. Ik precept dyan naman po, precept dyan. Takot ko man ang hell lalagyan. Ja. Job chapter Job hoofdstuk 3 vers 1. Ai uruma. En uma pres van moro iwa era. Isabito. Kan. De klacht van Job. Ten slotte verbrak Job de stilte en vervloekte de dag waarop hij was geboren. Weg met de dag waarop ik werd geboren. Wat is sa op taki? Ten slotte verbrak Job de stilte en vervloekte de dag waarop hij was geboren. Vers 3. Weg met de dag waarop ik werd geboren. Weg met de nacht waarin ik werd verwekt. Dus die op geboren kon, je op zie alle de hel, alle de problemen in alibi. Je op vloeken geboortedag. Sa op taki? Weg met de dag waarop ik werd geboren. Ja, je op tak weg met de dag waarop. Maar solliciteer dat alle problemen om eens op staan in toe. Na goeie dag boy, so maar beter nog ben geboren ere. Na mi no body na pinaja. Aso je op taki. Goed. Weg met de nacht waarin ik werd verwekt. Die dag had duisternis moeten blijven. Laat God hem vergeten, zodat er geen licht meer overstraalt. Laat het een zwarte dag worden. Een dag van diepe duisternis. Ja. Bedekt door donkere wolken. Dreigend door zonsverduistering. Was die dag maar nacht gebleven, dan kwam hij niet voor bij de dagen van het jaar. Telde niet mee bij de dagen van de maanden. Was die nacht maar onvruchtbaar gebleven, was er toen maar geen vreugde geweest. Vervloekt die nacht, bezweerders van de zee, jullie die het zeemonster Leviathan bedwingen, waren de morgensterren maar niet opgekomen. Dan had die nacht vergeefs op het morgenrood gewacht en was geen glimp van de dageraad verschenen. Helaas, de schoot van mijn moeder bleef niet gesloten. Ellende heeft die nacht me niet bespaard. Was ik maar gestorven toen ik ter wereld kwam. Kira, Job taki was ik maar gestorven. Dus die Job, nou mag ik eens alle de hel zijn kids. Boy, Omdat de hel zou... Job catch hellboy. En Job represent a kokuso. A elek. Job represent a elek. The chosen people en na the same model type sa sabi kobera nga Job. Na the same type sa nat okober nga de kokuso. Sabi to? Spiritueel. Problema. Yung sapsot problema ma. What catch hell? Alam ay catch hell na emphasis. You see?
En dan gekozen amoro iwa e refine e grindelijk van go to e create fire. En de fire dat ik unulik de gekozen we begin with de van gekozen. A fire dat de represent the problems, the hell we keeps on earth. Snap je toch? Je volgt toch? Daarom ik ome maar short kita ma kuina tur ma bigesi de sansa e kets de ma. Sma biga tak ni kati over de man disi dati de ma. Direct de mai fa de ma bel katak no dan bede yer buina gono tapu alas ma belok ni. No. De fasana jere. Cross amori wat tak if thou come to prepare. If thou comes my son when thou comes to serve the Lord, prepare thy soul for temptation. Right. Make yourself ready gigi de probleem. Sma o hati yo. Maya hou siya tak if de behati no vrede wan mi de behati. Ima ip sap tak dat de scripture werken lang. Na so yesi tak udi na true. Na so yesi tak udi udah 100% true. You see? Je volgt toch? Vers 11. Job hoofdstuk 3 vers 11. Was ik maar gestorven toen ik ter wereld kwam. Was ik maar gestikt bij mijn geboorte. Waarom nam mijn moeder mij op school? Waarom voedde ze mij aan de borst? Vers 13. Sana vers 13. Ik zou nu ongestoord in het graf liggen. Dan zou ik slapen en rust hebben. Samen met koningen en bestuurders die paleizen bouwden, nu tot puin vervallen. Samen met vorsten die in rijkdom leefden en hun huizen vulden met zilver en goud. Of was ik maar in de grond gestopt als een misgeboorte, als een kind dat nooit het levenslicht zag. Daar is het met de hebzucht van misdadigers gedaan. Wie de uitputting nabij is, komt er tot rust. Gevangenen kunnen er ongestoord slapen. Het geschreeuw van de opzichters bereikt hen niet meer. Iedereen komt daar terecht. Er is geen verschil tussen slaaf en heer. Zo is dat her nee basta. Bako tegi. Allemaal naar dappe go. Hel ne basta wan alama sa de go na moro hiwa. No presino de apart onder grond. Ja, er is een plaats waar je gaat branden voor eeuwig altijd. Nou, sanat no de. En de wet man kon aan aleri dat de man potengi de sma in a grota poef de vrede. Het is mijn vrede. Hij moet een keer wat hel de. Mi no aan brong. Het is echt mensen. Hel no de. Hel no de. Abe wel letak abra hel. Abe wel letak abra a woord hel. Maar apa tra betekenis? Hij betekent pina. Nanga te dede ondergrond. Dat na hel. Maar no apresino de ondergrond nanga faya. Te ap. Pay bro voor eeuwige altijd. Na de stupid kerkje man het iets dat. De mij make money tap on the boy. Ja toch krap dan. Seoul. A scripture yope tegi tak alama sa de go pamoro iwande. Asumana you've got this tak healthy. E mane verstaan dat na so tork saying samoro iwan unlock a secret gide wasa etit tak ele posta. Wa ya sta border. Ko alukulo. E mana de tis tak ele posta. Amoro iwan op de mama pushi en ontvangen en pushi werkelijk a truleri about that hell. Because that my tis like Christianity. En de mana like Christianity naman. Ay, ito extra. Wala nga rin ito. Mana po naman pizza niyan sir. Ah, hindi. Sabi talangan ni suwa video ka mamilikulo ko ito. De may do den sani, sabi ito. Usap tak weti, waba bribi tak na kisna 100%. Tu research, uluku-luku, usirep si tak no de sani klop per kalagyan. Sabi ito, gusto deki uktu make a spirit flow. Matasan niya ng spiritual siya. Ano ang cornerly, in-studio ra Bible, sondro akis, sondro fi flow in akis. A Bible, iabib din na spirit. Sabi ito. Okay, isang picture. Sabi ito. Ay. Police niya dyan. Ada yang sih